Nyuzi ni makosana sitekanazitirasoro mwina koma kuthamanga nawe yokhudzana mchimwendo banda ndipo ndi zoti akutulutsidwa mkulu uja leroli sagonanso kumaula iyayi kuchokatu ndithu kwa ajaji ena ake mwadziwa kuti ndandani alamula kunena kuti chimwendo banda atulutsidwe pompopompo osatanso kuti kapena chana kuti immediate effect mtulutseni pompopompo kumakamba zonena kuti ajaji ake ndatino nanga kodino akuti akumutulutsa pa zifukwa zotani. Hayi nkhanitu ndionena kuti nyuzini imene tafotokozera and 4 hours ago takupatsani ndithu video yofotokoza kuti zondi mvula watulutsa chikalata chonena kuti chimwendo banda azalandira chigamulo chake cha belo pa 20 January 2026 nthawi imene izikakwana 10 koloko mu khoti ndithu mu tchemba mmene momo. Nawo apapati kuti pangodusa ndi kuti 4 hours yoncho kwapezeka zonoti jaji winanso wabwera sopano ndi kumutulutsa chimwendo banda motino wamasulidwa panopa ndi mfulu mwayioneti akuti walandiranso ufulu wake kumakamba zonena kuti jaji amene yusoni ndana ameneyo zakhala motani kuti amasule chimwendo banda ameneyo tikuteko dzina lake ndi Justice Kenyatta Nyirenda kapena tizingoti Jaji Kenyatta Nyirenda ndamene walamula kunena kuti chimwendo bandayi atuluke ndithudi amasulidwe kumaula. Why? Chifukwa chani wamasulidwa chimwendo banda? Simungangonena kuti alamula kuti chimwendo banda amasule pa zifukwa zotani? Uyuyu Kenyatta Nyirenda kuteko amamva ndi kuti no judicial review imene Jefferson Kadzipatike anakapempha ku khotiko akuti ayi ndikufuna muunikeso kachikena muunikeso kachikena mapempho athu ajonena kuti munthu akuyenera atulutsidwe pa belo chifukwa chonena kuti no koma silinagwiritse ntchito ndondomeko zoyenera kumanga komanso munthu ujasusana chajidwe nde tikuona ngati wakhalitsanso pa rimandi adutsa nthawi imene amene akhalire chani ndi akuyenera amasulidwe amene iyi chani apezenso ufulu wake. Uyuyu Kenyatta Nyirenda jaji ameneyi wapezeka zonena kuti watani wavomereza kuti ndi zona chimwendo banda amasulidwe pompano tikupereka order kuti chimwendo banda amasulidwe kumaula. Kenyatta Nyirenda amene kodi amagwira ntchito kutino chabwino nkhani imakamvedwa ndithudi ku civil division kulilongwe kumene koko ku court I think kakulika department kana civil division kulilongwe kumeneko high court lalikulu la kulilongwe ndi kumeneko nakapezeka zone riyala amakamva nkhani imeneyi ndi zake Jefferson Kadzipatike sitimazo zoti behind kapasi pasipo pamachitika zinthu ngati zimezi yangophulikato kuteko ndakuti no kulamula kumeneku zikukhala motani. Kenyatta Nyirenda kunena kuti panopa ndi zonena kuti no wapeka chilolezo chonena kuti no chikachotseno tsopano ejeni ja warranty ja remand warrant inapekedwa pa 15 December 2025 ja ku magistrate court imene jayi akufuna no sopanayi chose sopano ndipo papa yachosedwa chonchi mmene yachosedwa chonchima ndi kuti no yammasulirato chimwendo banda akuyenera amasulidwe ngati mfulu. Kodi apasidwa belo kapena sanapasidwe belo angonena kuti no immediately and an conditional release muntuluseru pompopompo amene yoyo ndipo pasakhaleso zonena kuti nde tikutulutsaniso ndi mwina chama 5 mulikire kapena mwina mulipire zotere kuti noyo akuti pasachito khaso condition ine pasakhale chikole china chilichonse pasakhale kuti kapena chani mungomutulutsa basi an condition and immediately motapapa ndi kuti chimwendo banda zikuteramo watulutsidwa ndithudi. Complicated right? Kumabwesabe mafunso ochuluka immediately mtulutseni pompopompo asakhalenso chikole mesa kodi pamakhala chikole kodi pakakhala zinthu zamabelo zija kapena chani akuti ayi koma chimene chizichitika jaji wafotokoza kunena kuti pali pending hearing kutanthauza zonena kuti panopa ndi zoona kuti no tizidikirano pano kuti no nkhani izamvedwenso ndi kuti ku court. Nkhani imeneyi akuti izamvedwa pa 23 January 2026 pamene mbali zakuboma ni mbali za chimwendo banda onse azakhala akukumana ku khoti kulilongwe ndi kukamva nkhani imeneyi. And this time around ndi zoona kuti chimwendo azikachokera ku nyumba kwake ngati mfulu osatinso kapena azikakhala munyolo kapena azayenda bwinobwino mwamtendere mpaka kafika umene kuja
Tungokhulupira zoti sana uja uzakhala uli bwinobwino kuti nsukumpweteka ndi azayendekha ukafika umene koko ndekuti basi ino china chichonse tayale kumene kucha khanija kukamvedwa kuti kumeneko kaya pali maumboni otani kaya pali zotani zomwe zichitika jaji ameneyu Kenyatta Nyirenda walamula kunena kuti oselekeza kumgunda chimwendo banda osapanga chani china chilichonse chokhuzana ndi mlandu umeneyo azingoyitanidwa basi azibwera ndipo panopa ndi ufulu chifukwa chani amasungidwa akuti no mosatsata malamulo kumene kunali ngati kuphwanya malamulo ake malamulo ofunikira kwambiri fundamental rights kuona kuti akwene akhale ndi ufulu basi ngati munthu komanso kuti akweneranso ngati pali woti walakwira lamulo padzikhala ndondomeko yonse kutsatidwa bwinobwino pani ife tingokupasani mmene zilili mwete ndi nkhani yake ndi imeneyo makosana I know iyi magaya ambiri ndi zonena kuti no ikubayani iyi nde sikuwazani olo ndi pang'ono pomwe kumalakalaka kunena kuti mumuthirenso phuzo jajiyo koma osathira maphuzo tikukamba kale kuti ife tizitsata malamulo nawo funso ndi limodzi jaji amene yuyu kodi ni ndani takamkumbatu ndithu ameneyo timveko ndithu ka background kake kuti mwina mwake kapena mwina pali zifukwa zina zake zomwe kwani ngwakongerese kapena wadya ndrama kapena zakhala motani ndi zonena kuti apapa ali kulilongwe agwira ntchito ndi kuti ku civil division ya kulilongwe komano Justice Kenyatta Nyirenda kapena Jaji Kenyatta Nyirenda ndi zonena kuti ndi jaji ndithu odziwika bwino amene amagwira ntchito ku High Court ndipo akulu ameneyo ndi zoti wakhala ndi kuti akugwira milandu ikuluikulu ndithudi okay madetail amene tapeza apa we not sure kuti kodi zikukhala motani koma ndi zoona kuti wagwiranso ntchito ndi kuti ku Blantyre High Court makamaka ku division ya Principal Registry kumeneko anagwirako ntchito ndino pa milandu imeneyi anapezeka zonena kuti no waigwira yodziwika bwino mu 2019 magayi tibwerere mbuyo 2019 ndekuti no 2020 ndekuti no kuli COVID-19 lockdown mwakumbukira time manager apita mutalika anazalamula zonena kuti wina aliyese basa apite ku nyumba covid ndekuti 19 lockdown sitikufuna matenda amene ajafale mungafe nde tiyeni tikasunge jani tikatetezeke ku nyumba chana anthu ena atwana akasuma mpaka na ndekuti ku court ife sitikufuna zimenezozo ziwezo tikufuna ndekuti mutipase chiletso chomuletsano pita mutalika ngati president wa dziko kuti no chigamulo chimene kuti kulamula kumeneko zoti kapena ife tipite ku lockdown ife pasi tunkhani amene ankakaiva anali ndani analitu amene yuyu ndekuti no Kenyatta Nyirenda anapezeka zonena kuti anagamulatu zoti no apita mutalika ngakhale ndina president a dziko zomwe mwakambazo ndi zinthu zopanda ntchito ifeyo ndi zonena kuti tikulamula kuti no pasakhaleso lockdown anthu aziyenda amene akuyendera kaya atenga matenda a covid kaya zikhala mutani sezozo zilibe ntchito anthu amasuke pasapezeke zonena kuti munthu wina wake akukakamizidwa kuti no akakhale nyumba kapena chani ayiso anagamula ndi ameneyo moti no ndekuti no chiletso chomuletsa pita mutalika nthawi imene ngati president wa dziko kuti no mawu akewo asagwire ntchito pita mutalika anaibe nazo ntchito anangonota mesa kodi mafuna nteteza miyoyo ya Malawi moyo wanga pitani mukafe ine ndibe nazo ntchito nawo kunapezeka zoti kesi yachiwiri imenenso yeyo anamva ndi nkhani zokhuzana ndi chisankho zandale komanso chisankho imene ndati munali mu 2014 makamba zoti abera zisankho chane mlandu umenewonso ndekuti anadzagwira ndiyeyo endiso nkhani ija ya age bail limit kumakamba zonena kuti chane pita mutalika wakula chane zonse zimene zimapita ndi zonena kuti iyeyonso anakayigwira imeneyo kuti wina aliyese ali ndi ufulu ndithu otakhoza kupikisana nawo pa chisankho pasakhale zoti uyu ndi wankulu chane mmene malamulo amakambira titsatira mmene momo. Not only that, kunabwiranso ndikuti kesi ina yokhuzana ndi anti-corruption makamaka za ku SCB kuzachinyengo
anapezeka zonena kuti anagwira kesi imene inkakhudza former Inspector General wa Malawi Police George Kayenja yokhuzana ndi chinyengo anapezeka kuti anayigwiranso imeneyo. Tingakambezane kodi zikuoneka kunena kuti mkulu ameneyu wakhala agwira makesi akuluakulu ndipo akuoneka kuti ndi jaji oti I think ndi jaji okhazikika ndithu. Kodi kaya akuti pazifukwa zotani chani ngakhale sizimveka bwinobwino komano ndi zoti akuoneka kuti ndi jaji oti anakambako nkhani zabwino zina zonso kumaziona kuti ngati za COVID zija. Tikakambezane magayi pamapeto penipeni mkulu wake ndi ameneyu mukumuona pa screen pano, ndi amene wagamula kuona kuti Chimwendo Banda atuluke ndithudi kumaula akuti pasakhalenso zoti kapena iye chikole chili kuti za chamba zimenezo ayi tiye masuleni. Chabwino mmenemo ndi mmene zilili kutifunsa ife tikepo mulomo tingakambe zotani. Okay, timaziwabe kunena kuti one day Chimwendo Banda azayenera atuluke, nanga simaziwa anthu andalewa amakhalabe ali ndi mphamvu zina zake simungathe kudziwa zoti mwina pasiponso kapena mwina abayenda kapena timainvopo takhakhi tikuti tosimungathe kudziwa kuti kaya timainvopo munali makalata abwino mukuziwabe basi mwene. Komano tingakambe zono timayembekezera one day azapezeka kuti watuluka wapasidwa ndithu belo. Komano ndi zoti ine ndikungodabwa, what is happening here? Chikuchitika ndi chani? Nkhani anayamba kuigwira ndi zondi mvula nawo apapa ndi kuti imafuna itsompholedwe akaigwire ndi kuti Dorothy Nyakaunda Kamanga kucha ndi kuti ku Supreme Court kena kuno ayibweza kumene kucha apa ndi kuti kuinanso waitsomphola amene ndi kuti ndi chani Kenyatta Nyirenda. Meaning kunena kuti jaji wamphamvu ndi kuti apapa jaji wamphamvu ndi kuti wankulu ndi kuti pa majaji onsewa. Kodi ndi kuti ndikhoza kungolowa mu court ngati ndili jaji neyo kukalowa kaya ndi kuti mu chamber ina yake imene jaji nzanga akuweruza mlandu ine ndikukangofira kumuchotsapo jaji tachoka iwe ndiye weruza ndine mlandu umenewo. Kodi zingakhale choncho? Chifukwa ndi zimene zachitikano apapa mwayiona. Ife timangoyuza ka simple logic basi kungofunsako one or two questions aliyense ndi kuti amenya conclusion yekha. Komano ka example kabwino ndi kamene koko. Ineyo ndi jaji nimagwira ntchito mwina ku Nzuzu High Court kumene ukabwera nkhani yokhuzana ndi chani ndi kuti wina wake Mr. Piri ndi zoti apha munthu. Ine ndi kuti ndikuiweruza nkhani manager ndili nkati moiva ndithu kena kono basi ukangobwiraso jaji nzanga amene amagwira ntchito pomwepo ndikuzalowa ndi kuti mu chamber muja nkuzandi chosapo pa mpanda chokapo tiye choka basi kunditulusapo ndikukhalapo yeuja nkhani basi ndimva ndineyo kena kono basi kuyamba kupereka chigamulo pompo iweyo ndi osalakwa tiye mwamasulidwa pokhapokha nkhani zako zize uzabwereso ndi kuti pachani pa Jane pa 5 February ndi kuti nkhani akuti zamva. Basi fendeti isirero pamenepo tuzeni maganizo anu mu comment section mulemezanso maganizo anzathu akuti